Музыкӑна ачасене паян мӗнлерех вӗрентмелле? Ҫӗнӗ йышши технологисем воспитание витӗм кӳреҫҫӗ. Кун пирки паян Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче калаҫрӗҫ. Кунта музыка учителӗсен конференцийӗ пулчӗ. Музыка вӗрентӗвӗпе воспитани конференцие Тутар Республикинчи тата Чӑваш Енри вӗрентекенсем, студентсемпе артистсем, ҫамрӑк музыкантсем сӳтсе яврӗҫ. Тутарстанран килнӗ музыка ӑстисем кунта кунӗпех мастер-классем ирттернӗ. Паянхи фестиваль пирӗн педагогсем валли питӗ пысӑк та паллӑ кун. Вӑл ҫӗнӗ пӗлӳсем, малтанхи пӗлӳсене ҫирӗплетмелли япала. Ҫамрӑк музыкантсене ҫӗнӗ пӗлӳсем илме май паракан фестиваль паянхи кун. Ҫӗнӗ вӗренӳ мелӗсен витӗмне вара паянах концертра хак пама май пулчӗ. Казан Нури халӑх инструменчӗсен оркестрӗ Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут. Чӑваш халӑхӗ кашнинчех ӑшшӑн кӗтсе илнине, халӑх кӗвӗсене чунтан йышӑннине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.